Wala. Huli yan. Ipakita mo. Uy, sarap. Please, ipakita mo. Mamaya. Papakita mo. At dito lang muna daw tayo. Pagintay. Dumaan kasi may ano yun. Gago talaga. Naku, bumalik pa. Inamoy pa. Huwag kalilig. Yung kanina live, yun yun. Call me Yung maybe. binigay ko sa'yo. Yung una. Dali, nakantaan mo naman sila ng call me maybe. Call me maybe nga. Text me maybe. Texting. So here's my number. Just call me baby. Ayan na. Here's my number. Call me Aiko. Or call me Mario.